naende neri igoro rinde ritang'ani Monday rituko riakane 4th omochinini bwe rigwata March amagacha 22 na 4 2024 nabo tobwenerete goteba chitariki igo ase ekegusii igo barimu aboria rituko eri igo ntaete korairaneria amaboria 2-3 ayatoikeire ase okorigereria omoroberi oyo bwa enogo yaito. Naende nengaki ende minto mwanyagetinge ase Enogo TV tokoumerana ase ebioroki mang'ana ebi gosemania na koinyorania na gotebererania igoro yayare ase chingako chinyigekero na oboroso bwa omogusii. Rero minto mwanyagetinge tiga ng'iranerie mang'ana 2-3 mware aboriri omonto nabori ng'a taga oboru mwaenori ogokoenora ritang'ani goika omanye na omwaenori ning'o okoenora ninki erieta mwachaka gotumia erieta togotumia mono bono ogokonya iga egento eke chaka oboru mwaenori ogokoenora igo keng'ana chaka oboru mokonyi okogokonya ko ekero omogusii are gokora iga gose are gwatoka iga igo nkero agokoreire atagete kogotebia na onye otakorerwa igo kanga gwachandeka kanga kwanyora emechando igo bono is kind of appreciation expression ng'a chaka oboru mwaenori ogokoenora bono kwaenoirwu igo gwakonyekire igo mbuya ore bono iga ase oria oboria omogusii nabo are gwatoka igo ekero agokoreire egento ekiya naende giakoinoire kiagokonyire kiagokorire omonto. Aya oyonde oino namboreti ng'a omokungu omotang'ani bwakaneire chiombe ko bagaetana na omogaka oye akairana sobo na abana bono omogaka oyo okure aranga gocha komotindeka pi inki gekoba egento egetang'ani abwo mbuya gwachaka ribori riao na omokungu omotang'ani eywo ekworokia ng'a oyo okabere nakorete ki naro naende onye oyo okabere oroo naende obwate abanto mang'ana nara oria kiarange gocha komotindeka igo ataka gosaria oboiri boria boere pi aba abana mbache komoboria amabori atari make ko onye osaririe oboiri ekiagera gotamotindeka igo tamotagete naende igo nkero batasonsoranete naende eki nkemochande nabo gekomobera nere buna etang'uche minto mwanyagetinge kiarange gocha pi oyo onde nabo akomotindeka gose abagaka ba egesaku abagaka erieri riaye abagaka na eamate nabo bagobeka egeikaro batebe ng'a kiagotindekwa igo tari na goika ache onye tatageti yaya monto tanya kobetereriwa gotindeka monto inyora ase omogusii ogotindeka omonto kwabwate eng'encho enene ekiagera ni inheritance ekwabwate eng'encho ekiagera oyo na omonto ogocha komenya bwogo naende agendererie egesaku kiao bono oyo ochire na abana bonsi igo tatagete mogaka oyo osire atware egesaku ko omogaka oyo osira nagachiete akanyora omong'ina onde totebe Nyamesanchu inki Nyamesanchu nabo akomotindeka ki mobucha ibo achire pi
nabere igo minto mwanyagetinge aende oyo ndagatobori ng'a ekero gwakaneire omokungu chiombe na ng'ina tari moyo ng'a okoreta obokima abairi na abange chikamati chiamo abo ng'ina abanto korusa obo ng'ina abang'ina bakwebeka amo bareta obokima ekiagera enywomo onde arenge yang'ina monto bweka enyomo oyo arenge yakera omonto ase erieri yakera omonto ase maiga yakera omonto ase community eywo ase omonto amenyete omogusii igo mbaro bare koira ribaga riria ria ng'ina bareta obokima bameki celebration barosia omoyegoba enyangi yaba igo tokwoboa buna ng'ina taiyo ng'a ogocha koreta obokima aya ningendete kobaerera oyo ndamanya koboria ng'a indi omonto agocha ochaka korokwa omogaka gose omong'ina kikwanyorire abanto na abanto abao banyorire abanto aye bono kwarokirwe omogaka ninche ng'erere emiaka gose amatuko na orogendo rwa omonto tomanye omomura tomanye omosacha tomanye omogaka tomanye amarieta tokorokwa buna tokonya kogota ekiagera naro aywo naro ayande twebire buna abagusii totari koyakwana ase chingaki na iga ase eng'encho atari gotumeka ase chingaki nabo okonyora nachakire kwebwa ninche nyaerere ng'ora oyo onde akomboria igoro ya seasons yaani emetienyi ya ekegusii emetienyi ya ekegusii nkobua buna nagochakera rero nagochakera iga rigoro ria rero igo na rituko ria rero rigoro ria rero ritang'ani monday toigwanaine aya gokorwa rigoro ria rero oche omochinini rigwata month of March ochiche amagacha abere 28 2024 igo twatebire chitariki chia rituko ria rero omogusii are kobara emetienyi ao January na omonugu nobarema riete rigwata ninche mbarobereria aywo naro mbaretere erinde tonyabeke buna abwenerete koba nona na chikalenda ngotoka chire chia amang'ana aya minto mwanyagetinge na abagaka bokoegerera ekegusii basokiri bitabu bibere bitato bikworokia amang'ana ya ekegusii buna bono nkero onye gotagete komanya chimbu emeyega na amang'ana ande igoro ya omogusii gekorokwa omogusii eki omogusii eke ikerikire no okoegerera ekegusii association naende ikegokwanera oboroso chinyangi na emeyega ya mwanyagetinge oise gokenyora nabo gekora gosemia ake igoro ya omogusii naende ekerikire ekegusii bono nainwe sikagu inchwe amo ase eng'encho omanyete egesongo naye okerike egesongo erinde abana bao abwo tatagete bamanye ekegusii bache komanya oboroso chinyangi na emeyega ya mwanyagetinge iga erabe buya mogusii naende ekende nkero giasokire ekero tinkebwati gekorokwa amarioga aito eke kia amarioga aito igo gegokunera amarwaire omogusii na ase obomenyo bwaye amarwaire naro oyo omogusii otaire nyagitari abweniwu lakini akobweniwu na ebinto buna amarongo
nebinto buna obwesibie nemetegete buna bono ebiriri buna bono amasangi ayumaete na amarwaire nabwate chinchera chiacho kurwariwa na amarwaire naro buna aya abana emenwa esese esosera ayonsipi nakwanire nemeteko ya rwari igo abagaka ninche mbarete babire batatu baherere ng'ang'aki ebitabu ebikorigwa minto mwanyagetinge nkorengereria ase rituko ria rero ase rigoro ria rero nabeire nkoiraneria amabori aino nainganyete naino mong'iraneri ayo nababoria mong'iraneri amang'ana nara akonya koba gusii totabwenereti gwanchera nabe buna bono ng'aki omosacha agokora eng'ombe omokungu gose engoko gose esisi gose embiriamete gose eng'unyera mbosoku ki obo omonto buna yakoreta ase efamily omogusii enchera amenyete ebinto mbire otare gokora otigwe omenye neki na ekemo kiabo nekende nogotibonga abana abake toigure nkumasika ng'a bagaka mbakaro gose omura gose mbasacha bakare gotibonga abana ba abanto ase ekegusii aba na abanto basaregete obu na obombochu oboriri obu bono nokoba omoka ase obongo minto mwanyagetinge banto buna aba ntokobaegerera nachiaba oyo gose oyo omino ekero omonto akoenda mamincha ya erichiko ria abanto kemwanya banto monto oyu igo tari monto ore mwanya banto igo iga abwenete orusigwa ase mwanya banto ekia itogokora ebinto bia ekemwanya banto tari gokora ebinto bire mamincha ya amachiko na emegiro ya omogusii minto mwanyagetinge ase Enogo TV ntwe tokonya kwegerera na gosemania igoro ya obombochu bwabeire ase obogima bwaito chinchera tomenyete chingako chiaito na boroso bwaito buna mwanyagetinge kanya gotorigereria na gotobwatia ase Enogo TV. Oyo no mwarimu Obino Nyambane. Mbuya mono.